Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, pengurus masjid, para imam, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah mengundang ulun dan memberikan waktu dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat mulia diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan sampai menjemput perintah sholat 5 waktu, dan dirangkaikan dengan peringatan haul yang ke-17 Abah Guru sekumpul yang kita sayangi, yang kita muliakan. Mudah-mudahan ini menjadikan sebab Allah turunkan rahmat untuk kita, sehingga kita tidak meninggalkan ini tempat kecuali dosa kita diampuni Allah berganti dengan rahmatnya. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu. Kata Nabi, muliakanlah ulama, maka bahwasanya ulama itu adalah pewaris daripada Nabi. Maka barang siapa yang memuliakan ulama warasatul anbiya, maka sungguh dia memuliakan Allah dan memuliakan Rasulnya Allah. Kalau di dalam kitab Nasaihul Ibad, tanda ulama warasatul anbiya ada 2. Pertama, apabila dipandang bisa menularkan manfaat, sehingga apabila kita memandang sidin sejuk hati, tenang hati. Itu tanda ulama warasatul anbiya. Beliau sudah meninggalkan kita 17 tahun. Memandang gambarnya saja menyejukkan hati. Maka banyak rata-rata di rumah kita, setiap kampung mesti ada yang menaruh gambar sidin. Kalau ditaruh di rumah mesti menularkan manfaat. Kada berani kita di hadapan gambar sidin tu kada berbaju, kada berani.
apalagi panau 2 kilan kebanyakan makin kada berani malu kita, padahal gambarnya cuma itu tanda ulama warasatul anbiya. Yang kedua, tanda ulama warasatul anbiya, apabila bercakap, cakapnya menularkan manfaat. Maka itu kalau kita menuruti cakap sidin, wasiat-wasiat yang tertulis dari sidin, pesan-pesan sidin kita ikuti, mesti menularkan manfaat. Ulun tahadus bin nikmah di kampung kami, saya diletak oleh guru saya di pondok pesantren Al-Baqiyatus Shalihah. Tahun 95 ulun pulang dari Pekalongan, Jawa Tengah, dekat Habib Lutfi. Dipanggil sidin, saya disuruh mengajar di Al-Baqiyatus Shalihah. Tahun 95 santrinya masih 34 orang. Sekarang 2000 lebih, alhamdulillah. Ulun bercakap dengan guru itu. Saya bilang, ulun kada bisa baca kitab ganal. Ujar sidin, ayuha berangkat. Kada ganal, kada kitabnya jasidin. Saya mengajar pertama ba'dal asar membacakan kitab Matan Jurumiyah kelas 1 sanawiyah. Nang berterjemah itu cuman ulun baca, kada ditarangakan kada. Kenapa kada ditarangakan? Macam mana nerangkan, ulun kada paham. Cuman dikira santri ini tadi, guru ini mantap banget, maka kada pakai keterangan lagi begitu. Saling menyangka baik mungkin. Mungkin kata santri, guru ini menyangka kami ini bisa beretaan dah. Pada ulun kada bisa menerangkan. Sekalinya dalam mingguan tu ada kunjungan orang hendak melihat bagaimana kemampuan santri membaca kitab. Ditampilkan nang santri kelas 2 nya sampai kelas 2 sanawiyah panganya. Maka nang pahalusnya pulang tu ditampilkan membaca kitab I'anatul Talibin jilid 2. Ulun perhatikan dia membaca mencaracat kayak memakan kerupuk. Wah, nyamannya membaca. Ulun kilarai sedikit, ulun lirik dengan pandangan mata. Ulun beberis ke kitabnya. Sekalinya kada kitabnya begundul aja. Ma pikir hati ini nang dilajari. Ini sama dengan ikan cempakul melajari buaya bakunyong. Kada mungkin bisa. Bingung ulun, tapi bingung ulun. Masih bingung nang mengetis lagi. Omah ijan nang ngetis, ini baru muridnya begini hebatnya, bagaimana gurunya nang di samping dah. Padahal bungolnya minta ampun. Tapi ulun mengingat apabila guru warasatul anbiya menyuruh, itu kada sekadar menyuruh kada, itu beserta doa, beserta harapan. Beliau menyuruh dengan tulus ikhlas. Ulun turuti, alhamdulillah. Walaupun kada alim bisa sedikit-sedikit. Ulun kada bisa ceramah. Mula-mula tuh sekalinya datang orang dari Riau membawa durian, jangan silap 4 biji ke 3 menyampaikan pesan ayah. Ulun disuruh ceramah ke Riau. Ulun gahir, tapi karena ayah yang menyuruh, ulun turuti, alhamdulillah. Sampai ke Kalimantan. Ini kan menularkan manfaat ngarannya. Karena ulun ceramah, kiai itu nang menyuruh, bukan nang tulak seorang. Setiap hendak tulak kamana beizin ulun. Ini saya ke Kalimantan ini beizin dengan semua anak beliau. Anak beliau satu nang jadi bupati. Saya datang ke rumah bupati tahun baru kemarin minta izin kayak apa. Uji sidin berangkat. Minta izin pulang dengan pengasuh Al-Baqiyatus Shalihah, anak yang paling bungsu. Uji sidin tu laki. Minta izin pulang dengan nang tatuha di Jambi, jadi dosen beliau. Uji beliau tu laki. Maka saya menulaki ke sini, sudah diizinkan. Rupanya kalau menurut cakap guru, menularkan manfaat bukan hanya di Riau, tapi sampai ke Kalimantan. Saya merasa ke Kalimantan ini kayak mimpi. Cuma namun tak mimpi kalau lawasan pulang.
12 malam caranya semalaman aja mungkin asal mimpi. Itu kalau menurut cakap Sidin. Ulun datang ke rumah Sidin baku piyahirang. Sekalinya sudah bulik di telepon Sidin. Ujar Sidin jangan lagi kopiah hirang, kopiah putih aja. Sekalinya hitungan berapa tahun dasar putih bujur. Betungkat Sidin datang berpagian ke pondok. Ujar Sidin ikam berjualan kue lah. Berjualan untuk kebutuhan santri, biar santri jangan berbelanja keluar. Cari pemilih. Ulun carilah. Ada kakak ulun di pasar. Dia ulun ulahkan kue kena ulun menjual. Ayah menyuruh kami di sana mengiau ayah. Kalau di sini abah atau kakak, kami di sini ayah. Ayah menyuruh. Sekalinya pepagian abang ipar ulun datang bersepeda membawa kue pakai kardus Suparmi. Ulun kira kue apa? Sekalinya kue cangkudok. Kue cangkudok terus sapupu sekali awan kue pais. Anak-anakannya limping. Memarinaannya apa pisang. Kue batil. Cang apa pisang itu ditumbuk, ayak akan tapung. Diaduk, dimasukkan kerinjing nang berminyak, masak itu cangkudok namanya. Cakainya gambung, roti gambung agak bakalas juga bang. Orang segagah ulun nih berjual cangkudok, apa kata dunia? Kalau nya gambung beimbang, gambung itu kan kue paling jagau, kue gambung, itu paling jago tuh. Di apa orang aja tetap gambung, dijajak orang remik jadi limping tetap gambung. Randam ke banyu lanah tetap gambung. Sekali gambung tetap gambung. Kalau gitu kan bakalas juga. Saya tambahi berjual bubur kacang pakai pisang. Supaya kantal anda kita pun gendong diharu ancap-ancap. Di sekira santri mungkin santannya kantal padahal makan tak pun gendong mengantali. Ulun kumpulakan duitnya, alhamdulillah dapat berangkat haji. Jadi kalau di film Indosiar ada Haji Sulam berangkat haji sebab berjual bubur, itu sebenarnya sungguh menyinggung saya. Cuman sutradara tuh kada tahu. Kalau nya sutradara tuh tahu, bukan Haji Sulam main film, saya nang main film. Kalau ulun nang main film kada ada harapan ke sini ulun. Kenapa? Karena sibuk syuting di Jakarta. Cuman kada tahunya. Makanya apabila kita turut pasan beliau, makanya kita baca menakibnya liwat syair nang dibaca tuh. Nah itu pesan beliau. Pandangan nang guru sudah meninggal lebih tajam daripada nang masih hidup. Nah, jadi kita mahauli malam ini Sidin tahu untuk apa kita mahaulinya, untuk meletakkan Sidin tetap berada di hati kita. Kalau kita nih bisa meletakkan guru di hati kita, hidup barakah. Apalagi kalau kita dapat meletakkan diri kita di hati guru. Karena kata Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya ada dari kalangan manusia nanti masuk surga majjanan secara gratis. Cuma-cuma. Kalau menurut hitung-hitungan kada pantas langsung surga. Ini mesti berhitung hulu takkan neraka hulu karena dosa banyak yang wajib digawi, tapi kan kesalahan masa lalu ada. Kita nih kalau dihitung-hitung dosa 4-5 bakul. Nyambati orangnya kada kehitungan. Kata kiai nang dari Jawa Timur kemarin tuh nang katuju, nang suka, nang rancak menyambati orang tuh biasanya lelakian, tapi kada semuanya bang. Cuman kata beliau amun bibinian dasar sudah bawaannya. Itu lelakian tuh amun bibinian parah lagi. Itu ujar Sidin bukan jaulun. Tapi kita pikirkan naik bujur apa kada cakap Sidin nih. Amun kita nih dihisap sakit hendak langsung masuk surga. Tapi kenapa langsung masuk surga secara gratis? Ditanya Nabi, manhum ya Rasulullah? Siapa mereka hai Rasulullah? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama.
yang orang itu ada di dalam hatinya mencintai ulama. Maka dalam kitab Matla'ul Badrain ada nanti hamba Allah yang digiring pada hari kiamat menuju neraka. Allah suruh malaikat panggil itu hambaku, coba takuni selama hidupnya pernahkah duduk kumpul di majelis orang alim. Makanya ulun hiri melihat di Kalimantan ini kalau pengajian rutin banyaknya minta ampun. Pernahlah duduk bersama orang alim. Kalau dia pernah sudah dosanya diampuni, masuk saja surga dengan rahmatku. Karena kita memang masuk surga ini hakikatnya dengan rahmat Allah. Kada bisa kita mengandalkan amal, kada bisa. Kalau mengandalkan amal, kita ini terbanyak iblis beramal. Iblis itu sebelum dilaknat namanya Azazil. Itu amalnya 400.000 tahun beramal di bumi. Pernah jadi guru malaikat, bukan tanggung-tanggung, muridnya malaikat. Kita ini sehebat apapun kada bisa murid malaikat, kalau bisa murid buntat banyak. Kadang masuk, kadang kada mencilat juga, sedonon masuk di belakang duduk guring sekalinya. Nah, yang di hadapan berpandiran, yang di tengah main HP, itu buntat namanya. Namun malaikat ada harapan. Itu iblis itu sebelum dilaknat tawaf di Baitul Ma'mur itu puluhan tahun. Kita mana sanggup tawaf 10 tahun tanpa henti. Jangankan 10 tahun seharian, jadi berkeliling. Kada usah di Makkah, kada usah di kandangannya aja kulilingi masjid esok dari jam 6 pagi sampai jam 6 petang. Insya Allah esoknya keluar Quran ada orang gilanya. Mana sanggup kita berkeliling belelawasan. Tapi karena sombong maka dilaknat oleh Allah. Berarti kita ni kada kawa mengandalkan amal semata kalau bukan rahmat Allah. Cuman inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah selalu datang kepada orang yang suka berbuat kebaikan. Maka itu kita kebaikan sekecil apapun kita lakukan. Kita mengharap rahmat Allah, jangan pernah putus asa. Jangan kalah dengan orang berkabun. Orang berkabun tuh kada pernah putus asa mengharap rahmat Allah. Ditanamnya kelapa habis matian dimakan babi. Tahun dulu ditanam din pulang habis matian kena banjir. Tahun dulu ditanam din pulang habis matian kena kemarau. Tahun dulu ditanam din pulang akhirnya yang menanam matian. Nah, orang berkabun sampai ke mati kada putus asa. Makanya kita mengharap rahmat Allah sampai ke mati kada boleh putus asa. Ditanya nang kedua, pernah ke sekampung jadian. Makanya kita ni beruntung kalau ada di kampung kita orang alim warasatul anbiya, itu anugerah luar biasa. Jangan pindah lagi dari kampung. Kalaupun sidin meninggal dunia ada makamnya di situ, jangan kau mana lagi. Itu memberkahi kampung. Rupanya kada suat. Berdiam sekampung dengan orang alim kada suat. Coba takunin nang ketiga. Suahlah makan taimbai wan orang alim. Amun suah dosa ku ampuni kata Allah, ku ganti dengan rahmatku. Makanya ulun waktu munduk di Pekalongan paling suka kalau diajak kiai makan bersama, apalagi waktu lapar. Karena ulun paham kiai kada banyak makan, ulun lah yang mengguhitnya. Itu ada perbaikan gizi namanya. Ulun dipanggil oleh kawan menjemput Kiai Umairah dari Jakarta, turun di Jambi, hendak dibawa ke Tembilahan Riau. Ulun banyak kesibukan, tapi karena dibawa imam ambil kiai, ulun kada menolak. Kesempatan jarang datang 2 kali. Apabila lagi ulun hendak semobil dengan kiai, ulun ikut menjemput ke Jambi. Sekalinya bukan hanya menjemput, timbah menjemput jam 12 sidin menyinggung. Uji sidin ulun jam 4 meninggalkan rumah ke bandara. Sembahyang subuh di bandara. Ada tetamu sarapan aku uji sidin belum. Hari jam 12 dah. Paham aja itu sidin belum makan dah. Akhirnya bilang sama sopir, uji ulun cari warung yang paling mantap, rumah makan yang paling bagus. Sopir mencari yang paling bagus. Ada takutan katanya masuk rumah makan yang mahal, ada takutan. Kenapa? Kadiknya bayari. Sekalinya masuk lawangnya nang buka tutup, durung tarik bacaannya.
Sekali masuk ke dalam tuh, wah, menganyim dingin besi di orang. Ada humap lalu, cuman duitnya humap, membayari humap. Tapi cucuk hajawan meriknya mirik warung tuh sebano teraso. Memang teraso bayarannya. Tapi cucuk makanannya berkelas. Tapi pada pedas. Orang Temilahan Riau bilang sama saya, "Oh Sidin, kami makanan saja kepedasan teh hingus kawan." Panggilnya pelayan tuh, pelayan ya, ada kami selumbok lagi. Oh ya pelayan tambah lagi ya Pak, dah jamun ada buang aja lagi. Kawan teh hingus, ulun ke deweni berandanya. Cari mana padas, mana karas. Jadi cari-cari ada lauk pelihatan ulun tuh gulai tahu, bakunyong di mangkok 2 hipil. Pikir hati ulun marah tahu lah. Nang penting lancar urusan talan menalan. Sekali ulun makan bukan gulai tahu, otak sapi, nyamannya. Inilah kata anak muda sekarang, tak seindah apa yang kubayangkan. Ulun membayangkan tahu, sekali otak sapi. Rupanya kiai itu suka juga di otak sapi. Akhirnya diambil di nasuting samangkok berdua. Nyaman tuh nyaman. Kalau kita pernah makan bayi-bayi dengan tuan guru, kada suah juga takun nang keempat. Pernah dak mencintai jadian. Jangan membenci orang alim. Awak sudahlah kada alim, nang dicela orang alim. Mencintai aja. Alhamdulillah. Kada juga rupanya belum. Cuman ada mencintai orang nang orang tu cinta kepada orang alim. Makanya kita mencintai orang alim tu sampai ke anaknya, sampai ke cucunya. Tetap kita muliakan. Dalam kitab dalam kitab nang Ta'limul Muta'allim tuh, guru sedang mengajar, ada kakanak yang main bola. Hanyut intang sidin bola tuh, kakanak tuh berlari mengejar, berdiri guru tuh. Bila kakanak tuh jauh main bola, duduk sidin pulang. Apabila liwat kakanak nang halus tuh berdiri pulang. Ditanya siapa tuh, rupanya anak guru sidin. Sampai ke anaknya rupanya. Kalau kita mencintai orang, nang cinta kepada orang alim, maka masuklah dia ke dalam surga dengan rahmatku. Apalagi kita meletakkan guru nang warasatul anbiya di dalam hati kita, yakinlah kita. Tapi syaratnya ada 2. Pertama, kita harus yakin sidin ini warasatul anbiya. Tandanya dalam kitab mengenal Asmaul Husna, orang Allah puji orang ini lewat lisannya orang-orang soleh. Ulun jangan salah, malam ini nang ke-24 dah mengisi, mesti dirangkaikan Isra wal Mi'raj haul ke-17. Bahkan setiap kampung itu ada tuan gurunya. Berarti yang memuji sidin ini lidahnya orang soleh. Itu yakinlah kita bahwa sidin ini betul-betul warasatul anbiya. Nang kedua, kita jangan pernah ingkar. Jangan pernah ingkar. Kayak apa aja, walaupun misalnya kada sependapat dengan kita, jangan pernah ingkar. Kenapa? Karena orang tingkatan tinggi ini kita kada paham. Ada paham. Kita ini kada cerdas. Jangankan hendak memaham cakap wali, teka-teki aja kada cerdas. Ada teka-teki. Setiap barang jatuh ke bawah, pasti cari ke bawah. Kan begitu. Tapi ada orang bilang barang jatuh ke bawah mencari ke atas. Kita membangkang, ingkar. Mana ada barang gugur ke bawah mencari ke atas? Kunci gugur ke bawah, kemana mencari? Ke bawah, masuk atas. Karena barang gugur di bawah. Lalu dia bilang ada, ingkar kita, jangan. Kenapa kita kata cerdas? Setelah diteliti, gugur di bawah, mitih ke atas. Apa dia? Mesikit bocor. Ini karena aku nah mitih. Warna coba di mana bocornya? Nah itu kan. Kada semua gugur di bawah mencari ke bawah. Rumah bocor masih ke atas. Karena anak mikir 6 kali. Setiap barang kalau ditabang berendah. Apabila ditabang berendah. Itu kan begitu. Tapi ada orang hebat bilang, ada barang yang bila ditabang bertinggi.
Kita jangan ingkar. Lihat tekan sidin holo. Mana inya barangnya nang ditabang betinggi. Mana ada? Ada silawar panjang. Kalau ditabang betinggi jadi silawar katok. Jangan menyalahkan. Ada guru bilang, uja guru, ulun bisi hayam 10 ikong. Ulun bisi hayam 10 ikong di kurungan nandaknya. Yang ulun tanya, apabila lapas 5 berapa? Kan dijawabnya 5. Uja guru kada. Hayam ulun tuh 10 ikong dalam kurungan. Apabila lapas 5, yang kutanya apabila lapas 5, 6 sidin. Jangan disalahkan sidin, jangan. Apa guru ini kada bisa berhitung sako? Jangan. Lihat solo sidin. Setelah diteliti bujur sidin. Uja sidin ulun bercerita, hayam ulun ada 10 dalam kurungan, selesai. Yang ulun tanya bukan hayam. Yang ulun tanya lapas 5 berapa? Ya 6. Lapas 6, 7, lepas 7, 8, lapas 8, 9, bujur sidin, awak nang bungol. Makanya kita kada boleh sembarangan menyalahkan orang hebat, kada boleh ingkar supaya kita dapat barakahnya. Tanda kita tidak ingkar malam ini salah satunya kita peringati haulnya, mudah-mudahan ganal manfaatnya. Amin Allahumma amin. Sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terlebih dulu dibedah dada sidin, dibersihkan hati sidin. Padahal hati sidin ini bagaikan emas. Emas itu kadang menerima karat. Kalau kita nih hati bagaikan besi, bisa menerima karat. Nabi kada, tapi tetap dibersihkan. Kenapa maka hati yang dibersihkan? Karena hati supir kehidupan. Baik apa tidak kita tergantung hati. Maka yang selalu disentuh mesti hati. Hendak tulak anak ke sekolahan, pasang hati-hati di jalan nak. Nang apa aja tuh? Ada memasang mirek perbaikan jalan. Maaf pak, jalan sedang diperbaiki, hati-hati. Kan itu. Ada yang mikirkan otak. Dia ada ditulis maaf pak, jalan diperbaiki, otak-otak. Buang kawan. Nah kayak coba. Kalau ada dicabut kawan, dibuang ke parit, ini kasar mainnya. Padahal memikirkan otak, bukan hati. Tapi kenapa hati disentuh? Karena hati supir kehidupan. Maka ada nyanyi, jagalah hati, jangan kau nodai. Cuman ada yang nambah, jagalah suami, jangan sampai tak kawin lagi. Siapa nambah? Ada tahu juga. Dengar tuh nang nyanyi itu. Supir kehidupan hati. Ibarat mobil tuh baik apa tidak tergantung supirnya. Kalau supir baik, nyaman di mobil, guring kita. Tapi kalau supirnya kada baik, gasnya manjang, menggas bakajut, terjungkang ke belakang, merem bakajut, tersungkam ke depan, di tikungan ngebut, awas sama awak berhantam. Kenapa kita sama kita berhantam pada 10 sekali, kada orang lainan kada, ading kada bertaguran. Kenapa? Hati bermasalah. Makanya hati dibersihkan. Pertama ujian Nabi yang harus dibersihkan, al-kibru, jangan sombong, jangan merasa terhebat pada orang. Kita ni kada boleh merasa hebat, walaupun hebat apalagi asli kada hebat. Orang ini hebat, mengaku hebat, baik orang nang kada pati hebat, tapi jangan mengaku hebat. Ada kisahnya. Orang kampung tandingan bola kue. Masing-masing desa bola kue. Hagin bertanding, nang satu desa baulah kue, men kami di sana bahuluk kek ngarannya. Nang hintalunya sampai 40 biji, mentiganya 1 kilo, kemudian susunya 1 pot dikujak disumap, masak bahuluk kek. Nang satu desa baulah kue bahulu sarang samut, dikujak-kujak belu-belubang dalam kuehnya. Kue sarang samut ngarannya. Nang satu desa baulah kue bingka. Dari baunya saja mulah lapar parut, apalagi 2 hari kada makan, makin lapar lagi. Ada satu desa kada mau 4 tandingan. Uja kepala desa napa kada 4 tandingan? Pian. Napa kita na tandingan je ibu-ibu kada bisi modal. Orang begegenalan modal.
Orang bulu kek 40 hintalunya awak sebiji kada biji hintalu. Oh jenang kapala disa jangan kada 4 bu ai. Ulun ada pisang masak di rumah. Pisang masak doja kita tumbuk. Kita ayakakan tapung, kacarakan santan. Ambil daun pisang, digulung, masukkan ke kuantan, disumap jadi pais. Cah, ya ibu-ibu, di harapan manang. Marah aja kepala desa kita kada perlu manang, nang penting ikut meramayakan bahasa sekarang bertritipasi. Nah, bertritipasi orang. Marah kada dapat nomor presiden. Akhirnya hari ditentukan, nang Bohulokek datang membawa kue Bohulokek dengan penuh bangga, merasa hebat. Kitalah dapat juara 1. Kenapa? Dasar hebat. Nang membawa bulu sarang samut, kitalah dapat juara 1, merasa hebat. Kenapa? Dasar hebat. Nang bulu bingkak merasa kita dapat juara 1, merasa hebat. Kenapa? Dasar hebat. Semua terkumpul di tanah lapang. Yang belum datang cuman Pais. Pais belum datang, pendudian. Kenapa? Sebab maantar betutunjulan. Oja inor ika majajurai maantar. Oja ijor kada parlo suruh imah tu maantar. Betutunjulan terpaksa bini arwah Haji Adul maantar. Nya bah maantar tadi langsung hilang. Ada di lagi jajuri siapa ampun Pais sikong dan mengakunya bersupan jenis sikong. Kalinya pas hari penentuan, sekalinya hendak menilai, turun angin ribut, mendadak nih kayak tadi nah hujan bakajun, timbul angin ribut, memukul debu nang ada di sekitarnya, terabangan debu tuh nutup kuih nang di depan juri tadi. Begitu diperiksa bulu kek tetapal lawan debu 0. Cari kuih sarang samut kada berlubang lagi, cari bulu bingkak tertutup. Yang selamat cuman Pais lagi. Maka terpaksalah juri menetapkan yang dapat juara 1 adalah Pais walau terpaksa. Makanya sehebat apapun kita merasa hebat, bagus nang kada hebat, tapi jangan pernah merasa hebat, apalagi hebat merasa kada hebat. Makanya kita jangan ketujuh disanjung orang. Apabila kita ketujuh disanjung orang, nanti lama-lama jadi orang anjungan. Jangan tersinggung orang kada menyanjung, nanti jadi orang perajuan. Kita ini dipuji orang kah? Kada dipuji orang kah sama aja. Jangan pernah kita keungahan dipuji orang, jangan pernah tersinggung orang kada memuji kita. Kayak orang kada bisi kabun. Orang kada bisi kabun sawit nya kada pernah merasa senang sawit murah mahal. Nya pun kada pernah susah merasa hatinya kalau sawit murah. Kenapa? Nya kada bakabun. Kenapa susah sawit murah kada bakabun? Ini sawit mahal 3.000 lebih sekilo. Untuk apa kita gembira? Kada bisi. Biar berjual gambung haharuno. Sedih je sawit murah. Jadi jurang berapa garang cel bisi kabun sawit kadede aja. Aku berjual gambung ya sidin. Nah jurang napa sangkut pautnya gambungan sawit. Karena dia mau sawit murah, gambung kada pati laku. Oh, situ pulang karenanya. Kita nih kada perlu minta dipuji orang. 1. Nang kedua, penyakit hati nang harus kita hilangkan, penyakit hasad. Kita nih kada boleh dengki awan diurang. Rezeki kada pernah tapa huruf, kada pernah tertukar awan orang. Kalau inya tu memang rezekinya untuk kita, sampai aja tu. Ulun sudah tulak pengajian imbah maghrib 1, imbah isya syuting. Sekalinya imbah maghrib tu kan makannya sop ayam kampung awan ikan nila bersambal. Ulun hendak bertambah kegenangan. Imbah isya ada syuting lagi, makanan syuting imbah isya tu orang sugih. Paham ulun dah lauknya paling kada sop ayam kampung. Jadi ulun kada banyak, kada makan sedikit aja. Jakawan kami napa kada bertambah Ustaz dah. Jaku aku masih ada syuting ayo tambah. Kawan berhimat bertambah terbalik-balik ikan nila tu. Ulun nonton nerai sekali Mbak Isa habis baca doa apa yang keluar bubur kacang. Menyesal aku. Jaku bertambah aja aku makan di sana tadi. Tapi kalau inya rezeki kita kayak apapun ditulak-tulak gin tetap sampai. Tetap sampai. Ulun disuruh makan imbah pengajian. Ulun jangan, ulun masih ada syuting lagi hendak lakas.
Aduh saya kada nyaman, kawan sudah menyiapkan, ya ulun kin kada nyaman juga. Pakai apa pengajian terlambat terus. Hadengi setumat sateja, sakanya ulun hadengi datang membawakan sangke besi, sangke hirang doh. Sekali ulun periksa, ulun jepai kan meriksa kada supanon supir. Jepai-jepai. Ya ulun ni mun besatang berarti undang galah. Sekalinya beli di Lidi rupanya sate. Saya japai-japai 4 bungkus satenya. Tapi pikir ulun nangaran rezeki kada kawa ditulak, malah bertambah. Cakainya ulun naik tadi sebungkus juga sate itu. Tapi karena ulun tulak 4 bungkus, makanya rezeki itu pai bagus ditulak-tulak saja. Lucong bujur pian kebetulan bener itu. Jangan ditulak bisa lucong. Nangarannya rezeki di hadapan kada makan, mungkin di rezeki kita. Ulun berjalan pakai mobil, ulun nyupir. Jadi mengurus masalah haulan, menempatkan kiai dengan Habib di rumah siapa. Jadi ke tengah harian boleh jenang sekong kita makanan ulu seteja. Ulun ayo singgah karena kami berempat. Maka ulun kada sengaja pang bakal makan di rumah makan. Jadi membawa duit cuman ada 280.000. Ulun itu hitung berempat nih cukup pai. Masuk ke warung, minta di meja. Sakanya kawan yang seikong nelipon kawannya pulang. Makan sini aja. Datang bertiga. Nah, ulun bertujuh nih. Bisa melisit duit nih. Jadi berdoa ulun, mudahan ulun nang kawan ni kada pinandu di ikan senangin wan undang galah. Nih kalau pinandu gawat nih. Soalnya kada lawas mengibit ke ikan senangin nang menyeberang piring tuh. Kepalanya seberang sana, buntut seberang sini. Itu 50.000 sempel tuh. Soalnya mau ambil pulang masak rendang daging. Ada undang galah pinandu aja juga. Habis undang galah tuh sepiringan. Aduh, terpaksa ulun meimbangi memakan gulai jingkol. Ada wani makan nang ikan senangin kada wani. Duit lu ada cukup. Jadi jingkol pang dimakan. Sakalnya kada luas, ada datang berempat pulang. Tapi ada tokeh salah satu berempat tuh ulun panggil, sudah makan di sini gabung saja kita. Gayanya minta ampun, padahal duit kada cukup pada. Sudah makanan orang 11, itu dihitung-hitung tuh 500-an lebih itu. Saya panggil pelayan pulang. Saya bilang, pelayan hitungkan. Jangan ke anggota dewan, jangan usah aja. Kada usah aja kau hitungkan, kada usah aja. Kada aja kau ayo aku bayari, kada usah aja. Sampai apa lagi? Gaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Iya tidak iya, yang penting penampilan. Kayak anak bayari. Sekalinya dibayariakannya menyesal ulun makan jengkol tadi. Jangan tahu dibayariakan orang ulun mantap ikan dulu tangakan kada rezeki di hadapan kada makan karena takutan lo kok duit kada cukup. Makanya kita kada perlulah behiri orang. Mun rezeki kita sampai itu kada dikehendaki kan bisa sampai. Ada kisah kawan ulun di daerah Tembilahan Riau. Di kampung tuh ada buaya ganas begana di sungai. Lah orang kampung kedua ni ambil ikan. Akhirnya diundang kepala desa orang nang jagau-jagau, nang jago-jago tuh diundang. Jak kepala desa, pahamlah sempian. Kenapa sempian saya panggil ke pinggir sungai ini? Coba lihat di bawah tuh. Apa tuh? Janang jagau buaya kepala desa. Itu buaya tuh Yusidin mengganggu orang kampung. Saya kepala desa bertanggung jawab dengan orang kampung. Sekarang siapa nang wani mengusir itu buaya, tajuni usirnya keluar. Apabila dapat mengusir buaya, selamat 5 juta diupah. Nang jagau tadi mendengar 5 juta kan agak semangat aja juga. Dudukan di situ, titihinya buaya tuh, mitih juga, kayak nentang. Jadi buaya turun menwani. Nah jenang jago nantang nih, ambilnya buah nior tuh, humbang akannya menyambar. Orang jago gila, tajun ke bawah nih. Ini sama mantar nyawa nih, dudukan ongkong-ongkongan. Bukan tajun memikirkan kayak apa supaya bulik, hendak bulik berdahulu supanan kawan. Suak orang yuk, orang jagau bulik kan malu, sudah telanjur tajun, ini tajun lah, tapi kan takutan dia mati. Duduk ngongkong dikira orang kampung memikirkan hendak menjembak buaya, padahal semuanyaan nang jagau tadi memikirkan hendak bulikan.
Sekalinya kada lawas mencabau si kong tajun. Disambar buaya, ragapnya buaya tu, cocoknya mata buaya, buka buaya tu. Rupanya pai buaya tu, amun matanya dicocok, bukanya. Mun kada percaya, coba kan. Cuman keselamatan tanggung masing-masing. Sekali naik bertepuk tangan orang ramai. Hebat, hebat, ada nang jagau di kampung kita, sanggup mau usir buaya. Sekalinya sarik sidin. Mana inya? Dia sidin. Ujung kampung sabar hula. Duitnya kapala disa mengikuti. Mana inya aja? Hitung dulu jurang. Bukan duitnya yang menjuung. Aku tadi mana orangnya? Oh, rupanya juung orang. Pantas saya siapa bungol tajun ke bawah gitu. Tapi nangaran rezeki tetap dapat duit 5 juta walau tajun terpaksa. Tapi kan mau usir juga namanya. Itu namanya rezeki kadang kawa ditolak. Ujar Imam Syafi'i, rezeki itu ibarat bayangan. Kemana kita perginya ikut. Ulun tahadus bin nikmah ke Banjarmasin ini seumur hidup pada suah. Kepingin naik tapi ulun hendak menolak masih. Awan guru Sandi bilang tahun dudi aja. Tapi takdir ulun tahun ini kada kau menolak. La mani'a lima a'taita. Uju ulun kada paham ke Banjar. Kada bisa transit tahan sidin mambili ke Jambi 2 kali hangus dikit lingah bang. Orang masukannya masih ungkong-ungkong duduk. Ini orangnya 2 kali hangus dikit. Siapa nyuruh? Orang hati-hati. Kada paham Bang ulun naik pesawat tu kada paham. Tahan mambili. Kenapa? Menepati janji rezeki kami tahun ini ada di sini. Makanya kita kada boleh bahirian. Lalu setelah dibersihkan hati Nabi, kemudian dimasukkan pertama hilman. Sifat hilim. Hilim itu artinya kada gampang sari. Kenapa? Karena sidin punya sifat penyayang. Sidin punya sifat pemaaf. Sidin punya sifat lapang dada, penyantun, ahlaman nas wa asja'an nas. Nabi itu paling pemaaf manusia, padahal paling wani Nabi. Maka itu kata Imam Junaidi rahimahullah, arbaun turfa'ul abdu ila a'lad darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu. Ada 4 macam. 4 macam ini diangkat akan derajat hamba kepada derajat nang tinggi sekalipun ilmunya sedikit, amalnya sedikit. Kita ni hendak beramal banyak kada sanggup juga. Kada kawa kita meniru seperti Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an Sultanul Auliya, kada kawa. Sidin selama 40 tahun beramal malam, wuduk, sholat isya sampai ke subuh kada batal. Kita bisa juga, tapi sembahyang isyanya jam 4 subuh, tarik ke subuh bisa. Namun dari jam 8 dan dari depan, apalagi kebanyakan makan hobi kayu, lah pengantutan. Ada kawa kita kebanyakan makan. Tuan Syekh ini kada batal wuduknya apa? Gawe sidin menghatamkan Al-Quran setiap malam selama 40 tahun. Ada sanggup kita. Wajar saja sidin berkeramat. Sidin mengumpulkan orang banyak hendak mengadakan syarahan. Sekalinya hari mendung hendak hujan, dipandang sidin mendung tegisir. Ulun dari itu juga tulak pengajian. Soalnya mendung hari ulun pandang tegisir, pengulangin nang tipis nang tabal tajun. Pingkok payung ulun. Ya ulun di daerah pada berkeramat gini mengaji kejajarangan. Beliau setiap malam khatam Al-Quran. Imam Malik, Imam Asyiri As-Saqati rahimahullah, beramal malam selama 90 tahun kada suah guring berebah. Sidin guring berduduk menjaga wuduk jangan batal dan jangan janak guring. Bah, mun guring berduduk guru aja ulun gin bisa. Mun di pengajian. Mun liwat lawas bebacaan mulai guring dan dihiga. Apalagi hujan gini. Ada orangnya datang malam nih. Lihai banget guring di pengajian. Amun di rumah pada sanggup kita. Tetap kita berebah. Wajar sidin berkeramat. Kebakaran di kampung sidin pandang din api itu aja. Wajar. Imam Malik beribadah malam semalam suntuk. Kalau keguringan sebentar saja itu gin langsung ke mimpi bertemu Nabi. Berkeramat. Mimpi malam siang jadi kenyataan.
Malam sidin bermimpi melihat singa masuk ke kota Madinah, meminum habis air Madinah. Paham sidin, esok aja sidin aku kedatangan murid nang haus ilmu, singa ilmu hadangi sidin. Yang datang Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Kita mimpi malam kapan siang jadi kenyataan, tapi bagus juga lah. Karena mimpi kada karuan. Malam kita mimpi dikapungi anjing. Kalau esok jadi kenyataan, kemanaan kita buka. Untung cuman mimpi. Kadang mimpi bawa musibah. Melihat buaya berkunjung menyeberang sungai. Sekalinya esok bunda diambil dialir. 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Kadang mimpi dicutang-cutang nomor musim kulkas. Masang nomor judi online. Kami lagi halus ditakoni orang. Mimpi apa tadi malam dek? Ya kawan saya naik sepeda pak. Berapa orang sendirian, pasangnya nomor 18. Karena sepeda angka 8, orangnya angka 1. Sekali keluar 81, mahampas ke rupiah. Kadang datang penceramah dari Jakarta kemarin, anak malam disuruh guringan, subuh dibangunakan bukan disuruh sembahyang. Ditakoni mimpi. Mimpi apa tadi malam nak? Melihat warik bahaya. Kemana nak? Naik sepeda. Oh bagus sejabahnya, supaya jangan luput ke pasang 2. Pertama 81, kedua 18. Ujana anak kaina hulu bahaya. Kenapa nggarang jenang abah? Warik tu aneh bahaya. Kenapa aneh? Warik tu ja awaknya warik, muhanya mirip abah aja. Mimpi kada semangat lalu. Aduh, mimpi kada waras. Kalau Imam Malik mimpi malam siang jadi kenyataan, wajar karena amalnya hebat. Kemudian Imam Syafi'i setiap malam sidin, malam dibagi 3. Sepertiga malam hagin memaham ilmu, sepertiga malam hagin beribadah, sepertiga malam hagin lain-lain. Wajar berkeramat. Sidin sedang pengajian lampu pajah, angkat sidin daun jadi lampu sorot. Ulun hari itu pengajian lampu pajah, ulun angkat HP hidup aja jadi lampu sorot. Tapi baterainya pak masih ada. Mau ngedrop kada kawa juga. Kada kawa kita berkeramat. Imam Ahmad bin Hanbal itu setiap malam beribadah malam 300 rakaat kada kurang. Kita kada sanggup. Wajar sidin berkeramat. Dimasukkan ke penjara, dipukul oleh tukang penjara padahal kada salah. Karena baju jubah sidin garing gurunya. Siapa guru sidin? Imam Syafi'i. Lalu Imam Syafi'i mengirim utusan, ikam tulak ke penjara, pinjam makan. Baju Imam Ahmad bin Hanbal nang dipukul di penjara itu injam makan. Diinjamakan oleh utusan Imam Syafi'i. Lalu baju itu dirandam, banyunya dimandiakan sidin, wagas. Berkeramat baju sidin. Baju kita jangan coba-coba dirandam. Anak garing, randam makan baju mandi tambah uyuh anak. Harapan amun sembahyang malam kejajarangan. Tapi ternyata ada amalan 4 macam yang mengangkat derajat kita hamba. Apa dia? Pertama al-hilmu, tidak gampang marah. Penyantun, penyayang. Makanya kita hidup bagus bersayang-sayangan, jangan bermarah-marahan. Karena kalau bermarah-marahan bisa nikah. Ada kisah orang 70 tahun datang ke rumah dokter hendak mengadakan konsultasi. Menceritakan penyakit, minta jalan keluarnya, itu namanya konsultasi. Kita nang Tuhan ini agak dapat dipaham lagi. Umpatan aja kita. Datang. Jadi ujian nang orang Tuhan apa li dokter ja ulunik rancak sakit kepala. Ujian dokter berapa umur pian? Umur ko ujian sidin 70 tahun. Ujian dokter biasa pak ay. Ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun. Karena ya sidin takuni sudin pulang. Kenapa li dokternya? Ulune rancak sakit pinggang. Ujian dokter biasa aja pak ay. Ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun tersinggung sidin. Nampak banget madang aku tuh aja sidin. Hadang sebakas lagi kau di sidin di hati nih. Apabila 70 tahun melapau tangan sebelah ke kepala. Kenapa li dokternya? Betis ulun ni karap bangkak pepagian. Oja dokter biasa ai pa ai ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun lapau tampar din sebakas. Oja dokter ngapa pak kau tempiling aku? Oja nang orang tua biasa ai dokter aja ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun dasar ke penamparan sedikit. Kita kalau marah dengan orang itu kada tambah baik ke dalam kita. Makanya jangan dimarahi.
Apabila kita marahi orang, bukan tambah baik, malah bertambah masalah. Ada kisah, nang bini penyarikan, nang laki kada peingatan. Kakak tujuh banget, nang laki ini tulak ke pengajian guru payung, awak kada peingatan. Ulun itu berpandir kada peingatan, soalnya tinggal juga boko tahu di rumah orang. Sekalinya tulak ke pengajian payung disangkutakan. Begitu bulik pengajian, payung kada ingat. Bulik ke rumah, bini penyarikan. Hanya sampai di muhara rumah. Ujian ini mana payung abahnya? Noh, ujian sidin tertinggal. Om aja nang bini kayak ini pengajian takor ayahnya. Hari ini sebuting payung hilang, isok soteng pulang takor. Cakap dapat ini jenang bini ini. Coba ulun takoni, ingatlah. Nak pernah sampaikan guru tadi. Umah jenang laki, jangankan mengatakan gitu. Umahnya payung aja diingat. Aduh jenang bini napa nasibku maka dapat laki kan peingatan gini. Ikam jenang bini lah isok tolak pengajian kada boleh bawa payung lagi. Ikam hendak hujanan kah, hendak besar kah, hendak jimus kah, hendak garing kah, hendak uyuh kah, hendak mati kah sekali presiden pilih-pilih mata laki. Ada wani menjawab, bukan kada wani on bini, cuman bini tawani pada laki. Bukan presiden. Tak ay menjawab kada caki pai kintong kada hi. Beranai. Sekalinya malam nang bini berpikir, kasihan maras bin laki ko. Tulak pengajian kada bawa payung. Berusialah hari hujan, garing sidin maras. Baik aku mengalah aja nang bini. Ada duit tabungan nih, aku pacah tabungan nih. Tukarkan payung sebuting. Marah aku mengalah, asal laki berpayung maras. Rupanya Pak Ai, bini penyarikan doh. Rupanya hatinya baik sebenarnya. Jadi makanya ibu-ibu nang sudah terlanjur pemarahan, tarusakan pemarahan. Nang penting hati baik. Oh jangan bini ingatakan abahnya lah, ini payung-payung hanyar, jangan sampai tertinggal lagi ikam abahnya ay. Amun tertinggal pulang ikam ke hukum, kada boleh guring ke rumah, ikam guring di pelapar aja. Maka nang laki penakutan di hantu pucung, aduh jangan laki mati berdiri aku kali ini. Akhirnya tulak ke pengajian hati-hati on payung, kada lagi disangkutakan payung dikapit. Orang berbacaan kitab bakapit payung, orang bersalaman bakuliling bakapit payung, ujung payung tersangkut hidung kawan kada masalah. Nang penting jadiin payungku selamat, aku guring di rumah, sampai ke rumah masih bakapit payung, senang sidin. Umanya alhamdulillah payung tak berbulik. Jangan bini payung di berbulik, sepeda mana? Sepeda pulang tertinggal. Nah kan tambah ongol kan. Makanya kita ni apalah, jangan bermarah-marahan. Kita ni hidup bersayang-sayangan aja. Kemudian nang kedua, supaya naik pangkat kita wassaha, hidup ni jangan terliwat pemalas. Nabi itu tulak berjamaah, memakai sandalnya bagus. Sahabat mete. Begitu diitihi sahabat, imbas sembahyang Nabi panggil, kenapa pian maka metihi sandal ulun? Karena ujar sahabat sandal pian ini bagus banget, bungas. Ujar Nabi sandal ini ulun sayangi, karena ini peninggalan istri saya Sayyidah Khadijah. Nya sudah berpulang ke rahmatullah, ulun sayang, tapi karena pian suka, mulai hari ini sandal untuk pian. Dipandang cuman julong, kita di harapan tak keluar bagaimana orang mandang ada julong. Nagor gini. Umaja Ustaz hibatnya surban Ustaz tuh, iyalah mahal. Jadi kita ini pemalar juga. Tapi janganlah terlalu pemalar banget. Kalau untuk agama kita ada pemalarnya. Cuman sesadanglah, jangan terliwat pisit, jangan terliwat lapas. Tapi kita berusaha jadi orang pemurah. Nang ketiga, wat tawadu. Hidup harus merendah diri. Nang keempat, wahusnul khuluq, berakhlak mulia. Ini nang cepat, sedikit lagi. Nang kedua dibekali ke dalam dada Nabi wa ilman. Makanya Nabi bersabda, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Aku je Nabi gudangnya ilmu, sahabat Ali pintunya. Yang ketiga dimasukkan wa yakinan, keyakinan yang mantap. Maka Nabilah yang paling yakin dan praktiknya. Kalau kita ni yakin cuman kedua ni belum praktik habis-habisan. Yakin kita. La yahdus hadis illa biqadaihi. Tidak terjadi satu kejadian kecuali itu kehendak Allah. Tapi kedua ni kita guring lawang kada bersuntuk kedua ni. Lawang kada berkancing kedua ni. Duit berendak dihijakan kedua ni kita. Pada tahu amun Allah menghendaki hilang aja tak. Amun Allah kada menghendaki hilang kaya apa aja kada hilang. Percaya kita, yakin, tapi kedua ini praktik kita. Kedua ini
Kalau Nabi seluruhnya. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu bergelar Sultanul Aulia, keyakinannya seluruhnya. Sidin mengisi pengajian bicara masalah takdir. Misalnya takdir. Sekalinya ular gugur. Rupanya kalau orang bicara masalah takdir nih selalu datang ujian. Ulun dari itu bicara takdir, sekalinya sandal ulun hilang. Sandal nang mahal pulang tuh merado. Jadi muyak ulun ini sandal capal. Ulun berdoa mudahan hilang. Nyaman diganti akan penatian yang terbagus sedikit. Tapi kada mau hilang dah sandal capal nih. Mau sandal merado maka bisa hilang. 3 kali hilang dah muyak tukar sandal capal. Dari tulak sampai ini kan hilang belum. Ulun berdoa mudahan hilang malam nih. Nyaman diganti akan menang bagus gitu. Jadi sekalinya pas pengajian gugur ular ganal. Orang tahambur larian tuan Syekh kada berdiri. Kenapa? Sidin yakin ular ini kada berhak menggigitnya makhluk Allah. Kalau kada izin Allah kada berhak menggigit. Masuk ular ini ke lengan baju Sidin, melayap di awak, keluar lengan baju sebelah, pergi Sidin. Berteriak orang, ini nang yakin sepenuhnya nih. Tapi ini jangan ditiru. Sidin cocokai beramal mantap. Awak beramal belang kambingan. Kadang baca Quran, kadang kada. Jangan nak bersesorong betis setamu ular. Ada ular sambil melangak cus ya. Sorong betis patoknya kada. Aku tawakal aja, itu bukan tawakal, itu bebungulan kiranya. Amal kada kayak Sidin, prakteknya kada kayak Sidin kada bisa. Itu namanya ketinggian ilmu pada amal. Tapi kita yakin, tapi praktek seluruhnya kita kada berani. Ulun sudah sembahyang maghrib masbuk di kampung. Sekalinya kekanakan banyak nalhaloi hingga sudah imbahan. Tajun tabuan. Penyangat nang hirang nang ibu tangan tuh, maka di kampung lamak pulang tuh tabuannya. Ini kalau mau ikut bisa mengiringi ke awak baca tahiyat akhir, maka menuju ke aku pulang tuh. Nah, aku gawat nih. Kehendak ulun tadi nang kekanakan nih lama mau ngwirakan. Ini malah hayu ya kata-kata sudah kok ada serius soal kekanakan nih. Saya bercepat membaca tuh hendak buka, malulah orang segagah saya takutan di tabuan. Apa kata dunia? Orang bilang saya nih gagahnya mirip Afgan. Orang yang bilang bukan aku. Orang Pekalongan nelipon Ustadz ya. Ustadz ini mirip Afgan ya. Saya dewe aja kada sadar kalau ulun nih gagah kada sadar. Soho santri coba putarkan kasetnya di videonya tuh. Putarkan santri, ulun perhatikan Afgan tuh nyanyi pakai kacamata agak berlubak pipinya. Judulnya Kehilangan Cinta. Saya perhatikan bujur mirip juga ulun. Perasaan atau orang. Kada sanggup kita, tapi Allah kada menakdirkan inya menggigit ulun, kada akan menggigit. Nabi nang paling yakin. Terakhir wa islaman. Keislaman. Ujian Nabi abdalul mukminina islaman man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sepaling abdal orang mukmin Islamnya apabila orang lain selamat dari jahat cakapnya, selamat dari jahat perbuatannya. Maka itu baru Nabi diberangkatkan pada akhirnya menjemput perintah sholat yang tidak ada tawarannya lagi. Kita harus mengerjakannya. Mudah-mudahan lewat peringatan ini kita ditingkatkan Allah semangat dalam beramal ibadah, terutama masalah sholat 5 waktu, sehingga mengantarkan kita menuju rahmat dan ridhanya Allah. Selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah wassa'adah, amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaum muslimin muslimat rahimakumullah, marilah kita berdoa bersama yang dalam hati akan dipimpin oleh Mulia Guru Muhammad Ubaidillah SHI. Maka kita berdoa. Ala kulli man sallallahu alaihi wa sallam